Astaga, apa ini? Tolong dang, tolong. Napa dealer da dusu ini belum kelar setoran? Aduh, tolong dang. Napa dong so badekat? Aduh, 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 aduh. Aduh. Aduh, astaga. Bahaya ini, Uti. Ta mo bagi-bagi dulu pa tamang-tamang. Ngana di mana? Ngana di mana, eh? Ngana, teman-teman terciri, man. SBY, presiden. Presiden SBY. Bukan, bukan. Oh, apa, apa? Jalan SBY. Di mana ngana? Di mana? Pinggir jalan. Iya, di pinggir jalan. Pinggir jalan di mana? Di mana? Ah, di kusu-kusu. Di kusu-kusu, kusu-kusu sebelah mana? Di sebelah kanan. Putar ke kiri. Ah, bukan. Lagu itu, Bogo. Putar ke kanan. Ah, bukan. Kita di sebelah kanan, Biola. Kong jauh, jauh atau dekat? Aduh, jauh. Jauh? Ya, jauh, kang. Ya, dekat, dekat. Dekat di sebelah kanan. Terus mau ke sana jo, eh? Akang pa kita. So mo ke sana, torang, eh? Ah, iyo. Eh? Ah, so pigi torang, eh? Iya, cepat cari pa kita. Hei, babiasa jo. Cuma dusta-dusta kwa ini. Ada roko? Ya, nyanda ada roko, no. Mo macis kita? Nyanda ada. Eh, Rure hilang. Iyo, kong bagimana dang? Hei, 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 hei. Ngoni so tau, eh? Dari mana? Ngoni so hilang. Iyo. Kong tong pi cari jo dulu. Mari jo. Kusu-kusu kata. Hilang dia Uti. Mari jo, mari jo. Iyo, iyo. Eh, itu, eh. Ada motor. Oh. Eh, mana dia ini? Pi cari di sana. Oh, Tuhan, eh. Cek pa depe, cek di sana. Cek pa depe popoji. Oh, Tuhan, kasiang, eh. Coba lia di ujung sana, eh. Oh, Tuhan. Di situ sana, coba lia di situ. Oh, Tuhan, eh. Eh, wai, so taputar-putar dari tadi. Oh, Tuhan, eh. Weh, ada yang bilang di sebelah sana, kata. Apa, ada apa? Ya, selamat malam pemirsa, dengan saya Triandi Tukulembang dari Albi TV. Saat ini, kami, rekan-rekan Grab, sedang mencari seorang ojol online yang katanya hilang, yang namanya Rusni. Dan saat ini saya ada di tempat kejadian yang menurut saksi dari Ibu Kusu-Kusu, ada di tempat kusu-kusu. Dan kita bisa lihat di sini ada teman-teman ojol dari Rusli dan saya akan wawancarai salah satu teman baiknya, yang dikatakan teman baiknya oleh si Rusli ini. Ya, dengan Bapak siapa? Alo. Ya, dengan Bapak Alo. Bapak Alo sudah berapa lama mencari Rusli di tempat ini? Kita di Grab so 2 tahun. Oh, maksud Oh, udah bacari? Ya, maksud saya cari. Kami so bacari dari tadi sore. Oh. Karena kami dapa sumber dari tu tanta. Dari mana itu? Dari sumber tu tanta bilang di, itu tanta itu. Tu tanta bilang di kusu-kusu. Oh. Kusu-kusu SBY. Dekat Paniki. So cari dari tadi nda ada. Oh, jadi sudah berapa lama, Pak, tadi? Sekitar dari sore ya, Pak? Berarti sudah sekitar 8 jam yang lalu. Kalau bisa tahu, ada hubungan spesial apa Bapak dengan Rusli? Sebenarnya kok kami saudara satu darah. Saudara satu darah seperti apa, Pak? Laeng mama. Laeng mama. Oh, kisah memilukan ya, Pak? Iya. Itu biasa di Indosiar-Indosiar itu ya, Pak? Iyo. Oh. Sering bauni. Ya, Pak. Bapak selain hubungan spesial dengan Rusli, apakah ada hubungan spesial dengan lainnya? Atau mungkin dengan tante yang kusu-kusu tadi? Ya, itu kabar terbaik dari tempat kejadian perkara yang diolah oleh langsung dari Albi TV. Saat ini mereka, teman-teman Grab, sementara mencari Rusli yang kabarnya ada hilang di kusu-kusu di tempat ini. Dan tunggu kabar teranyar dari kami, dari Albi One TV. Eh, tolong dang. Tolong dang. Tolong, tolong, tolong. Aduh. Aduh, so rasa nda tahan kita so buang sini, mo bacebo mar nyanda ada aer no. Aduh. Ya, kembali lagi dengan saya, Triandi Tukulembang, dari Albi One TV. Ya, saat ini, Rusli ternyata telah ditemukan, seorang ojol online yang telah hilang, telah ditemukan. Dan saat ini saya mendapatkan informasi Rusli dari Gorontalo, dan saya telah akan berbincang langsung dengan Rusli untuk mewawancarai bagaimana kronologis yang sebenarnya. Bapak Rusli, bagaimana kronologis yang sebenarnya? Sebenarnya kwa, kita mo pulang rumah to. Ya, terus? Pas di jalang SBY situ, wih, ada oto bawa iko-iko dari blakang. Kong ta so tako skali, kita pi bacepat tu motor, dorang lei bacepat lagi tu oto. Ternyata kote di dalam orang-orang badan pai, orang-orang dari dealer kote mo batagi, batagi utang gara-gara belum kelar bayar. So brani muncul ngana, ha? So brani muncul ngana? Kita dari Manado, dusu-dusu pa ngana, maso kusu-kusu, maso kusu-kusu, tatoki deng dudu tu ngana, eh. Tapi bater senter ki mati manyala, mati manyala, mati manyala, cuma dusu-dusu pa ngana, eh. Pe kuda lumping deng ngana. Ya, itulah cerita singkat tentang Rusli yang telah ditemukan oleh driver yang lain. Dan pemirsa, nanti kita gantikan cerita selanjutnya dari seorang ojek online yang hilang ini. Terima kasih. Apa angko ada biking ini? Time Stone. Time Stone. Jadi Avenger ona. Iyo. Aduh. Mo cari pa Ruli. Hei. Boleh tahu di mana dia? Kita belum bilang, bilang. Kita rehat sejenak. Dengan Bapak siapa? Alo. Bapak Alo. Bapak Alo, sudah berapa lama pencarian di sini, Pak? Kami sudah dari sore tadi. Tuh, ada tanta ada bilang kok dekat-dekat sini, di kusu-kusu sebelah kanan. Torang cari-cari belum ada. Ya, ada tanda-tanda Rusli memang ada di tempat ini, Pak? Dia kok ada bakirim voice note. Oh, dari voice note. Kami di grup. Oh. Mar tau ona di mana? Oh, ya. Tanta bilang kok di kusu-kusu SBY. Oh, jadi Rusli ada di kusu-kusu SBY. Malah mulai ana. Baca jo di. Ah, tolong bagi. Ngana di mana? Ah, di SBY. Ah, tuh, tuh, Ngana di mana? Tolong bantu sini, ya. Ah, tolong pa kita. Ngana di mana? Ah, SBY, so bilang SBY, mo. Ah, ah. Tu presiden itu? Ah, bukan, bukan, bukan. SBY, jalan SBY, kasihan. Oh, jalan SBY? Iya. Oh, kong di pinggir jalan ada, di pinggir jalan. Ah, di sebelah kiri. Sebelah kiri? Iya. Di kusu-kusu di mana ada? Di kusu-kusu, kada so tau. Action. So siksa skali kita ini. Mo bacebo nyanda ada aer. Cut.